Lahai atum akolom apower ko-ansi kedo. Ilitum Duar Bagori arat atum chinidam nangji ke lalo. Laso apotsi ilitum ladak ke ning kethe ave, laso revenue office ta daksi dopo pu abangke. Nanglitum chojeng bat jor ta mathari. Lasi neli nanglitum Duar Bagori arat aphan kechiningri ke lalo, ilitum ke non kesiksak pikji. Ilitum non dak pen Silonijan kedamji aphan ta tangka ave. Sitame ilitum abangke non abangke kedam nangji ha havar kehat Phuloni an. Lasi nanglitum Duar Bagori arat atum chimathanon, ilitum kesung along abangke nangkarjapdunji pu abangke non ilitum kecha khadam bom leader atum along kecha khadam ave. Lasi kesung abangke dolo, athema sub division amatsi track pilo apotsi nanglitum ning theri. Tangte, lo nelitum kipu abangke. Tangte nangtum la dola akakor jan tu ho Krem Kro an, Duar Bagori ephar plakdaklo. Plakdak pen labangso heme jangre a-documents, Aadhaar card pen chenglok, ID pen chenglok, labangso non kebonai tang apot suliji ma matang le sulile labangso constituency thakdak pen. Constituency thakdak pute labangke ilitum ke document ke ako ri ilitum ke chebonai nangkokpo. Athema a-sub division amatsi nanglapphitpo ke ilitum aphan ke. Konatsi kesiksak kavidal birth certificate pen dangloklo. Ako ilitum la income tax dolai damji aphan ta non ke ilitum Silonijan si dam nangchok. Mo ilitum abangke ha Phuloni lo kechedam nangji. Student atum ta hampar do pu ladak ke. Alanglitum chinidamdedet ma ante la BJP Mondol Committee pu atum. Okor la khajana aphan avel ma latum chinidam. Hala student atum aphan chinidamdedet ma ante. Totally ma hala mo ke birth certificate kolaiji aphan ta ilitum abangke Bokajan along avedetpo. Caste certificate kolaiji aphan ta ilitum Bokajan along kalidetpo. Ilitum kedam nangji ke ha havar kehatlo. Laso apotsi ilitum abangke kesiksak thepiklo det. Muthe kechinidamde apotsi latum abangke thang kesiksak ave pu pudamkok. Lasi Richard Tokbi kethan aling kroidor kechokche. Leader pu kechipuji puli pute rat aphan kepamanghu kethek chot le leader pu kali. Kethan tabra le leader pu kali. Badu leader no, neli non badu no. Neli sitame rat aphan than tabra pute leader apun kali. Neli methang mata chipudetlo. Lasi lahai abangke rat aphan kepalu alam kethan nang kesung ave pu abangke. Lasi non abangke la delimitation mate constituency kethak puta ke kesung abangke Duar Bagori arat atum non hala Kaipholangso pen Krem Kro an arat atum abangke kesung non kevangji langsi kesung ilitum ke chetongpo. Non ako chetongte la. Lasi neli pini press meet pen ke laso delimitation alam puta ke neli lamsi ingtonkoklo, non neli ako development alam paithan ipo. Lama rama lasi arat chini tahai ko. Je Langpi Dengji abeng. Langpi Dengji abeng nangkebi cheng Malasi. Malasi pen nangtereklo Rongjangphong. Rongjangphong pen nangterek thulo Dolamara, Hukurbari abojar donglo. Ladak pen ponthudetlo Borjuri, hala asor kipu abang kopilo ma, security crisis, arlo kedo atum asong atum ingtangpik apotsi, ladak abangke security avedet apotsi Borjuri non ako pondetpo, mo Dolamara si chevanthudetpo pusi asor kipulo. Tangte non abangke laso Langpi Dengji abeng setame Karbi Anglong under kali non ke Golaghat si parlo pondetlo. Thik son thakthaksi non ako ke laso revenue office aphan setame dak ilitum Duar Bagori arat aphan nangkepachobei lapen ke nangkepakroi nangkepalup aphan chot. Laso office ta mo ke Howraghat under si dopo. Lasi Duar Bagori Mondol Committee atum nanglitum kechini nangji ke revenue office aphan chot kali. Ladak 30 department do, 30 department a-office tame Bokajan sub division under along si dolo. Laso apotsi ilitum ke a-sub division pen amatsi nangpachekak dak pute ilitum kesung avedetji ma. Nanglitum matha damtha. Lasi nanglitum rat aphan pachoreri, lasi nelitum Duar Bagori APHLC hoi pen abangke dak Prem Kro pen ha Kakojan arat atum nanglitum chini pame tu. Ilitum ke kesung. Kesung lo apotsi ilitum abangke ke protest nangji ta protest nangte nangji pulo. Pen alanglitum pulo khang un-edetlo pu. Ilitum Duar Bagori arat atum jongsi thi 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 reng te reng pusi song te laso a-constituency kethak apot setame ilitum non amat setame pa-cancel det. Alanglitum pulo un-e, un-edetlo government atum tang keklem apot. Kopi un-edetpo. Isi ilitum isi langdam ma Central along Ram Nath Kovind amatsi 27 September 2020 aningkan Farmer Bill ke kepapass lo. Parliament along amatsi papass detlo. Setame Farmer atum abang ke protest dode sangse alanglitum choche junje pen sisong thep amatsi alanglitum kithi ta panoma 750 jon ke thilo alanglitum farmer atum. Tebul tame alangtum laso thi sitalan armu thidet tame alangtum sisong thep. Aphi abang ke President atum amatsi sai jokje, central government atum amatsi chi-withdraw nangkok farmer bill ta. Lason thakthak si ilitum non Duar Bagori along sitame, laso delimitation aputhak sitame ilitum jongsi ahokpet pensi song arjap hip Duar Bagori arat atum arjap hip pute ilitum kopisi loktun edepo. Un. Sitame ilitum along lason nangkesong piji abang ave. Ilitum sesongji, kesesongji along sitame ako ilitum ladak Duar Bagori constituency kedo prong arat atum abangsi si pasiksakji pu panchok. Sitame ahokpet abang ke ilitum un. Farmer bill pen le nanglitum udahoron langdamnon hadak. Ram Nath Kovind amatsi 27 September 2022, 20 aningkan, 2020 aningkan, hadak ke papass lo, assent kepilo, sohi kemarilo. Tebon sitame farmer atum abang sesong thip arjap thip amat pa-cancel nangkok. Thik son thakthak si non ilitum delimitation aputhak ko sitame ilitum sesong thip te laso apot un. Sitame ilitum along lason kesesongji abang ke un-edetji. Athema pi apotlo ma pute BJP along kedun toi atum an ke ilitum along nangsesongdundelo. Ba Congress along kedun toi atum an ilitum along nangsesongdundelo. Pinang an tungke. Sitame non ili puji abang ke ladak ke party alam vanvedet nangji. Ilitum kesung si chelang nangji. Nang Congress, nang BJP, nang ASDC, nang APHLC puji pupedet si ilitum Haphrem Kro pen dak Kakojan an arat atum arjap thip pen sesong te ilitum hopta kesong pen ta angthek nangklangji. Sitame ilitum sesong thekthedetji. Kopi apotlo ma pute la ilitum to chom atum te kiji akam khit ko. Lasi nanglitum Duar Bagori arat aphan BJP Mondol Committee atum pen nanglitum paluri. Je delimitation kethak aputhak ke dak kesung ave pu nanglitum kipu abang ke. Lapen revenue office ke dak ke permanent dak biji nanglitum guarantee pi un-e. Pini komatsi la keningjelo pute, Assam Chief Minister le keningje kali, Karbi Anglong CM le keningje kali. Sitame ladak ke komatlo pulote BJP along keklemdun. Lata elected atum ta kali, selected amonit atum si keningje chok.